Саха спордун төрүт көрүҥэ мас тардыһыы бүтүн Россиятааҕы спортивнай федерация быһыытынан бигэргэннэ. Бу туһунан общественнай түмсүүлэр аккредитациялыыр Российскай Федерация спорка министерствотын хамыыйатын мунньаҕар быһаардылар. Онон бүтүн дойду уонна Саха сирин спордун историятыгар саҥа кирбии арылынна. Ньургуяна Егорова кэпсиир. Маннык хабааннаах боппуруоһу дойду спортка министерствотын иһинэн аан маҥнайгытын көрдүлэр. Общественнай түмсүүгэ бүтүн дойду үрдүнэн бигэргэммит федерация государственнай аккредитациятын иҥэрдилэр. 105 нүөмэрдээх Россия спордун министерствотын бирикээһэ таҕыста. Виталий Леонидович Мутко баттааһыннаах. Спорт национальнай көрүҥнэрэ диэн разделтан общероссийскай, ол аата Россия таһымыгар бартыгар хайдар көрүҥнэр разделларыгар спорт көрүҥэ көһөн, хаҥа спорт көрүҥэ үөскээһинэ диэн буолла. Мас тардыһыы федерацията бүтүн Россиятааҕы статуһу сүкпүтүнэн сибээстээн Россия спордун маастара аан дойду кылаастаах уонна үтүөлээх маастар нуормалара бэриллиэхтэрэ. Көрүҥ дойду үрдүнэн тарҕаныытыгар, сайдыытыгар туһааннаах үлэ ыытыллыа. Мас тардыһыытын төрдүн түөрт субъекка биһиги тарҕатан олоробут диэн этэр эбит буоллахпытына, билигин ити төрдүн түөрт субъекпытыгар отой бу мас тардыһыытын сайыннарар чопчу федерациялар баар буолуохтаахтар диэн. Министр Виталий Мутко бу хайысхаҕа өйөбүлүн биллэрэн туран, Россия төрүт көрүҥүн олимпийскай программаҕа киллэрэргэ бары кыахтары туһаныахпыт диэн эппит. Биһиги аҕа тахса дойдуну бэйэбит федерациябытын мунньуохпутун наада. Элбэх аан дойду чемпионаттарын, континентальнай чемпионаттары ыытыахпытын наада. Элбэх международнай таһымнаах ити улахан конвенцияларга киириэхпитин наада. Оччоҕуна бу дьамас тардыһыыта Олимпиадаҕа чугаһыан сөп. Онон Саха сирин эрэ буолбакка, бүтүн Россия спордун историятыгар саҥа страница арылынна. Мас тардыһыытыгар көрүллэр сөбүлэҥ, патент, онтон да атын ирдэбиллэр туһунан сиһилии күнтэн күн биэриигэ көрөөрүҥ. Ньургуяна Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.